Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ naath ti cop kɛ kuɔr ti ca jiök ɛn ɣöö dee yɛn jiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Kä lo̱k kɛnɛ. Mi ji̱ ram mi jadid pay ji̱ kɛ channel, go̱rɛ bi subscribe kä Nuer Online TV. Banɛ wä wä nhiam kä lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä South Sudan rɛy wec mi cɔali Kajo Keji, ca Uganda ni ti lɛt kɛ tiɛc ɛn wi̱ni jiök ɛn ɣöö dee yɛn rɔɔdun woc kɛ ɣöö ciɛ mun Uganda ɛ mun South Sudan. Kä kɛnɛ ɛ tɔ kɛn kɛnɛ liŋ cu kumɛ kɛ cu kɛp kɛ yiɛnɛ kɛ kä naath tin ci kumɛ kɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t kɛ ŋuɛ̈n Uganda ti tɛɛr ɣöö i̱ mun ɛmɔ ɛ mun Uganda. Ɛn ruac ɛmɛ ca lat kuäär kiɛ commissioner Kajo Keji kä Central Equatoria County. Ŋuɛ̈nɛ ti cop kɛ kuɔr kä Mayo, Moyo kɛnɛ Yumbe District, ci kɛn wec ɛmɔ yiath piny i̱ ɛ wec Uganda kɛ wec South Sudan. Kɛn ŋuɛ̈nɛ tɔ̱tɔ̱ mɛ lät kɛnɛ ɛ rɛy wec ɛmɔ ŋuk kɛn jɛn ala mim ti kɔk kɛn kɛ kiɛ jɛn ti kɔk kɛn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛn ŋuɛ̈nɛ tɔ̱tɔ̱ nuŋkɛ kɛ kɛ thɔrbiɛli ti cop kɛ ŋuan ni kä Uganda kiɛ rɛy wec mi cɔali Dumo, wec ɛmɔ a wecdiɛn mi tekä border kiɛ tekä key. Mi cakɛ nuŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cu tok ni ɣöö bikɛ jɛn bi kɛn kɛ ŋuɔk. Kä jɛn mun ɛ mun Sudan, ben kɛn kɛ go̱o̱r kɛn duɔɔr. Riwdiɛn kɛn ŋuan tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kä Tumbe. Bɛ kä Tumbe jɛn wec raan tik thi̱n. Kuäär wec mi wec Uganda wec in cɔali Dumo ɛ jɛn tekɛ ca̱p tɔ̱tɔ̱. La ŋuɛ̈ni ka jäkä kä mun South Sudan kɛ ɣöö bikɛ jɛn ben ŋuɔ̱k kä wä kɛn kɛ kɔak. Kɛ ɣöö nɛmi kɔakɛ kɛ ɛ la duɔ̱ɔ̱r mi bikɛ ŋuani jek thi̱n. La nɛy tɔ̱ la ka rial ɛ kɛ bä la̱th gua̱a̱th kɛl bä kɛ jakä mun South Sudan ɛn tekä key kɛ Uganda. Ca gɔany ɛ nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ tekɛ ca̱p ɛ tɔ̱ la nɛy ka jäkä ni ciaŋ kä mun South Sudan, bikɛ kuak South Sudan bi kɛn kɛ wä kual. Ɛn mun ɛ ca yiɛth tɔ Uganda ni ɛ mun mi ca ba̱ny piny ɛ South Sudan ni, South Sudanese, kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2016. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal tin cieŋ thi̱n cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä kɛm kiɛ kä Uganda kɛm ɛn dan ɛ ca yiath piny kɛ kui̱ nɛn in kɔn tin cuc rɛy South Sudan. Ci nɛy ri kɛn yu jek ɛ lo̱ wädiɛn rɛy wec kä mun South Sudan ŋäc kɛn yu naath tɔ̱ ka kä kɛm, thil ram bikɛ thiec. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci rɔ dee la̱t, ca yu kɛp kumɛ ca jiök bia jiɛɛn kɛ mun ɛmɔ ci mundun. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram pay tuɔɔk kiɛ ram pay ben kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruany tin kɔn ti nöŋ kɛ kɛ thoŋ naath kiɛ kɛ thoŋ nuääri kiɛ lɛr in kɔn ba lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä channel bikɛ cua liŋ kɛ mal. Bia tekɛ mal.